Hnub no coj kav mab kos tuaj luaj teb na. Hnub no peb tuaj luaj teb, xu ob taub hau tas tas. Tsis xav luaj txog li. Hav fab mus no. Cas yus tsis muaj ib txoj hauj lwm dab tsi ua, yog tau tuaj luaj cov no teb ob taub hau cuag no. Cov no hav nqeeb. Cov no puag pem. Leej twg nyob ces tuaj luaj ib hnub peb xeem. Luaj tsawg hnub thiaj tas. Cas yuav mus ob taub hau ua luaj tsis xav luaj teb li. Xyoo no noj peb caug lig lig ces luaj teb tag mam mus noj peb caug. No cov me nyuam 2024 tsis txawj luaj teb. Cov nrog tsis tu. Nyob zoo, lawv tias tuaj luaj teb hnub peb xeem na. Leej twg nyob tsis muaj hauj lwm ua tuaj luaj teb hnub peb xeem. Peb xeem ib chim ces yus rov qab cuav yus kab paus. Ib tug nais tab ham nyob sab tod luaj teb tod. Txuas ntais tab. Wb rab txuas ntais du lug. Qaij li qaij tab sis kawg tus hniav cia li nyob hauv kiag. Paub a. Txuas ntais ces nyob. Rab txuas sim tsis laib. Muab ntais, koj niam mas tau kiag koj niam ua teb thiab mas txuas yeej ntais tas li nkaus xwb tiag tus laus na. Lub ua lub maj mam txiav ncaj no hauv lub twb ncaj. Tus muab rab txuas ua ntais thiab koj muab rab txuas twg luaj teb. Kuv so. Koj yeej xav xav so koj thiaj ua kom txuas ntais mas. Koj tseem muab txuas ntais thiab. Kuv twb mam txiav tshaj plaws tab sis txawm ntais thiab tsis paub hais li. Muab tau, tsis txiav niag me me no. Tej ntais ces tus me no yeej ntais. Xyov ua cas nws ho ntais thiab. Tus no tuaj cem cem kuv, kuv ua txuas ntais. Txuas ntais ces kuv laib so, lawv laib luaj rau kuv. Ha, twb faus tod lawm. Cov neeg no cas pheej ua ntawd, muag zos tsis tso zos pheej ua dab tsi ntawd. Kiag ntawm peb ciam na. Kuv twb ntshai niag tid, niag tid nyuam qhuav txias no xwb, niag no sim rov qab ruab nkaus. Lawv coj phoo niam tuaj faus ntawm peb ciam teb rooj vag. Yog hnub no mas tuaj luaj teb sab sab niam ntxuam txaus nyias. Yuav thov kom tus aib tab ham no pab hais ib zaj kwv txhiaj, hnub no peb tuaj luaj teb sab dhau na. Npaj siab saib tom ntej no mus na, seb nws tuaj luaj teb puas sab nws thiab. Sawv daws npaj siab mloog kwv txhiaj mus tom ntej no na. Hnub no peb tuaj luaj teb sab sab, hav ntoo mas luaj nyuab li nyuab. Nkag hav khaub mas ua hav pos li hav pos, ntxhov li ntxhov. Twb xav mloog ne, koj luaj teb puas sab koj? Sab ces los hais kwv txhiaj peb mloog os. Kuv kuj laj laj luaj thiab ces hais kuj hais xwb as. Tsis siab tas no kuv tsis xav luaj teb, kuv nkees luaj thiab ces hais kuj hais xwb as. Hais tau zoo cas lam mloog lawm. Ua li mas, kuv twb nkees luaj teb tag zog li ces kuv thiaj los thaij duab. Yuav hais li cas kuv kuj tsis txawj hais thiab, lawv ua teb sab sab xav tias tau lub tswv yim los hais. Sab kawg na. Hais cas lam hais os, hais tas li qhov txog txog siav. Ua teb sab dhau ces kuj los sau hais kwv txhiaj ib ob nqes kwv txhiaj me rau peb sawv daws tau mloog na. Cas chim siab tag no yus lub neej txawm luaj teb no xwb yuav ua cas, nrhiav tsis tau txoj ncauj ke mus khwv nyiaj li. Ib qho me me rau peb sawv daws tau mloog. Hnub no coj tub coj nyab peb sawv daws tuaj luaj teb, luaj teb ncho ncho pa ces txawm txawm qa thiab txog siav thiab. Hais seb hais tau li cas na, hais ib qho me me. Hais cas no, hais cas nyob kuv os. Hais niam yaig kom kho siab li qhov luaj teb os. Luaj teb sab tshaj plaws, nkees luaj tshaj plaws kawg, tsis ua los yuav noj ces, tsis ua los tsis tas ces tau ua ces. Hnub no koj thov kuv hais no ces kuv kuj hais ib qho me me peb sawv daws tau mloog luaj teb. Ua li mas. Nej yav nim kho siab ua luaj no, me kwv tij Hmoob, nim muab tag leej niam thiab leej txiv, ci me pas tsiab los peb caug muab noj tag, luag tes ces luag muaj ib pob nyiaj los muaj zoo lub me lam li los tswv yim ntse, luag yuav tig los leej muab tsiab noj tag, luag yuav puag txim puag nkawm rau siab ntso los mus ua luam ntau kwv tij Hmoob, nim chim kuv me txiv leej tu siab ua luam no, es muab tsiab peb caug los noj tag es yuav kho siab kuv khuav es cov tub cov ki es yuav nthov nkaus rab me txuas pluas toog es nim mus ncig yus sib li yeeb rau nram yig laub tsawv tes niag chaw rau mog. Nej yav nim kho kuv me txiv leej tu siab ua luam no, me kwv tij Hmoob luag tes ces luag muaj lub me peev xwm es muaj zoo lam li los tswv yim ntse, luag muaj ib teg nyiaj ces luag muab tsiab los noj tag, luag yuav cov tub los cov ki, cov txiv los cov nkawm es rau siab ntsuj ntso los mus ua luam xov kwv tij Hmoob nim zoo li kuv leej tub es yuav tsis txawj los tsis ntse es ua lub me neej tsis xwm luag ces chim siab ua luaj. No es muab tsiaj noj tag ces yuav rau siab ntsuj ntso es nthos li ntua rab me txuas pluas toog es nim mus rau siab ntso muab cis hav zoov num txeeg mus los rov los ntov mog. Nim ib ntus teb sab yuav me kwv tij Hmoob nim chim siab ua luaj. No es muab tsiab peb caug los noj tag yuav nthos li nkaus rab txuas pluas toog es nim mus luam teb lawm zam zeb ntov ntoo lawm zam zoo muaj niam ib tug es vauv quas qee tuaj mus tav hav es lub niag neej Hmoob no ces muab tsiab noj tag es yuav rau siab ntsuj ntso mus npam lwm pluas rov lwm cim es khwv ua luam no los thiaj tau los nrog luag hnav kwv tij Hmoob nim tu siab luam. No es muab tsiab los noj tag nim kho kuv siab tshaj plaws es nim nthos li nkaus leej niam leej txiv rab me tau pluas toog es yuav mus luam teb lawm zam zeb ntov ntoo los zam zoo muaj niam ib tug es vauv quas qee los mus tab tom mog es lub me neej Hmoob ces muab tsiab peb caug noj tag es yuav kho siab khuv khuav mus npam lwm pluas rov lwm cim es khwv ua luam no ces thiaj tau nrog luag noj ces nim chim lub lam xeeb es xov xis tom siab hav vam zaub kwv tij Hmoob nim kho kuv me txiv leej tu siab ua luam no es tsis ua los ntshai tus rwg tsav tsis tau noj es yuav mus ua los nim kho siab khuav es kuv li tsham moo tib ntus nraws rau peb neeg ntiaj teb tsoom me tub qoob coj tub loo sawv daws hnov es nim qhia lawm ne paub yuav kwv tij Hmoob. Zoo siab hnub no tuaj luaj cov teb no ntxhov ntxhov thiab sab dhau ces chim siab tsis xav luaj me ntsis nkees thiab ces thiaj hais txoj kwv txhiaj no raws li yus lub neej na. Ua tsaug ntau. Txhob nkees thiab, thaij duab tag mam pab koj luaj. Ua tsaug na, koj txoj kwv txhiaj kuj zoo kawg na. Mus luaj teb lauj.